Peb tua rau yawm ua roj rau peb lug tsiv. Pib. Loj tes sau tes, loj tab sau tab. Txhob qw ob li na. Muab ib tug pas ntxiv qhov no. Tau, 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 tau. Koj lub lauj kaub ko xwb. Ib lub ntawd. Hauj lwm txog teg lawm. Kuv ris rab tseg no ces tuaj. Tej zaum los nej noj xwb ces saib xav ua saib, tau muab nuj tes, tau muab nuj tes, lawj heev na. Pw tsis tsaug zog. Tsis muaj nyiaj kuv tau noj mi mas xos lauj. Dag kuv tas tsis nyob tuaj txug no tsis nyob nrog kuv na. Tsis muaj nyiaj kuv twb rau xos, tsis muaj nyiaj mas thov xu kam na. Tej hnub kuv ncaim loj thaum twg lawm, tsis dag kuv tas pais xub kub lawm. Tuaj txug nrog kuv no haus luam yeeb nrog kuv xwb. Zog mas twb thuv tas lawm tab pab txwm yuav muab cas tas ne. Thuv tas lawm, yam kuab mas them tas lawm. Pab txwm yog muab ua cas tas lawm. Lam kuam nyab kom txhob lug kuv, mus txug mam hlais mam hlawv dua tsev dua, yeej kawg tsev dua. Peb ua cov kwv yooj yim thiab peb yuav los noj. Tab kws tsoom nrab ua huv huv na. Ib qho ob qho rau kuv, kuv tsis kawg koj huam. Ib pliag mus txug nram tsev mas ua ho txhob txais tso kuv xwb ho. Xwb tag. Nqa tus tsheb kuv qheb luas ua. Luas mas. Koj tsam pliag ua hnyuv, hnyuv mas haj yam yuav tag tag hnyuv na. Tseem ua hnyuv xwb ntag ub. Ntawd kuv tau, koj hais kuv yog. Tej tsam mus txug khov khov roj khov tag laj ua. Lam, lam, tab tes twg ntse zog muab kuv soj. Phais huv txhob yau li huv. Haus tsis tas yau tab. Ua zoo txhob lug txhob to tes ntws. Hlais tus peeb na. Cov qab li tsis noj, noj tus ko tes kaus noj li. Muab dej peb kaw tsev na heev los mus xwb ntag lauj. Tsam no no mus txug roj cas laj laj ua. Ua ntawd kuv tab. Kuv tsis paub ua tso. Yog ua qab qab mas kuv tsis paub, yog ua li meb hais ko mas kuv paub lawm. Txus los kuv tsis muaj li. Peb ua los nyuam yeej ua los sev na yom. Li ho, ntsis ho, tos ob peb yam huv tiag. Ob tug tso tos. Lus quav los tsis yog li. Txhaum muab ho.